withdraw khaini bagwi withdraw khaijak kha, jotoni support bai hani bagwi joto honorable member songno kha kaham janago. Tei bo tei kaithaini bill ni uporo tei discussion khai thangmani. Chini joto honorable member, chini EMs rok nangmani kok sakha, inclusion khainani bo kok sakha chini honorable MDC Bimal Chakma, chini TTAADC Establishment of Village Committee Act, bono chwng modification khaikhe chanai hwnwi bo propose khaikha, sudu chairman ya, vice chairman no bo ST reserve khainani bagwi. Hinkhe ang honorable chairman ni thani koiwi omono vice chairman no bo ST reservation khaiwi modification khaiwi pass khainani wngthok hwnwi o house o chairman ni thani kobokjak. Chini trade license ni beparo onek nangmani kok joto honorable member song house ni sawi thangbai kha. Phiya chini tei ek din ni tongo, ang bar bar no request khaini muchugo. Oroni bisingo bomono inclusion khaijaknai tong, bomo exclusion khaijaknai tong. Chini Sixth Schedule ni provision ni motabek bomono chwng tax nai manai, levy nai manai. Bo item no oroni 385 ni bisingo remove khainani nang. Tei waisa session o joto honorable house ni member rok bono kisa study khaiwi wansugwi phaibai jadi. Tani hinkhe bo tei salsa jora tongkho chini bagwi. Chini honorable MDC Bidyut Debbarma sakha, daitini discussion khai pairwmanai ja 10 days naiyawi hwnwi. Chwng o ain no jodi amendment khaijak hinkhe tabok salsani bising pai pai hinkhe hoito chaya khe phas pai pai khumung inclusion khaijaknai rok. Hinkhe chini time tongkho tei salsa, omo salsani bisingo no joto honorable member song inclusion exclusion ni bagwi bo item na omo teini session o sabai jadi. Hai hwnwi request khaiwi. Chini tei kaisa chini bill discussion chini 21st Amendment Rules 2024. Chini Honorable MDC sakha, PAC, Public Account Committee ni Chairman. Bo opposition ni hwnwi mention khainani wngthung hwnwi sakha. Je ang saimamani mote, kuno jagao Public Account Committee ni opposition no ma rwnai hwnwi swijak kwrwina. Normally opposition no rwo, kintu likhito babe kuno jaga swijak kwrwi. Chini BTC o bo naikha, Sixth Schedule o jotoni sai swkang PAC form khainai hwnkhe BTC. Borokni oro bo, borok bo opposition no ma rwnai hwnwi swijak kwrwi. Borok bo normally, traditionally borok opposition no nurao. Haiphano swijak hinkhe nukya. Hinkhe chini chairman sir no koinai omo jodi possibility tongkha hinkhe amendment khaiwi chini honorable MDC ni suggestion bai chwng modification khaiwi swinani wngthung tei with modification pass khainai hwnwi wngkha hinkhe chanai hwnwi ang chairman ni thani kobogo. Honorable CM, jekunu House o discussion ni ulo correction, insert, exclude, include, o verbally bo wngya. Nwng obo written form o obono inclusion khaidi hwnwi kaisa kagoj ma rwnai. Bono pore se obono House o tisai mano. But nwng oro earlier jeta bill tubumani oro to kwrwi, sude obono verbally ni saka o base khaiwi pass khaidi maya. Thank you. Belai khe hambai chini borom gwnang chairman sir no. Joto house ni honorable member song jodi tabukni o form o no support khaibai jadi, hai kheno chwng pass khailainai. Tani hinkhe omo minor, mane kono jaga jehetu BSc ni omo hai rok swijak bo kwrwi, chwngbo swijak phano discussion ni bisingo chini democracy no teibo strong khainai hinkhe chwng opposition ni no phano chini borom gwnang chairman appoint khai mano, omo to kono swijak kwrwi. Ani bangwi o form o no jotono support khaiwi pass khaiwi jadi. Jotono.